Azul d ameqqran. Ass-agi aql-aɣ le 29 novembre 2020. Ad kumasiɣ ad sellmeɣ ɣef kra n win iheddren lhedra-agi. Daymen xeddmeɣ akkagi ar uqmucu, belli d tagi i ɣ-iqqnen akk. Kra n win ad d-yinin awal akkagi, t-id-qqareɣ akkagi, ittusemma nekk yid-s yiwet yemma-tneɣ, yiwen baba-tneɣ. Tiswiɛin mačči kif kif lɛeqliya, mačči kif kif ṣṣifa, mačči kif kif leɛmer, walakin d gma. Agi ara d-iniɣ. Ihi ad sellmeɣ akk fell-asen, ɣef kra n win ittabaɛen tiwriqin-agi n Ḥsen n Valenciennes, Ḥsen n Welma, deg tmurt n Leqbayel, deg Uqbu, deg Uqbu, iwsawen, iwsawen deg udrar-inu fell-a ɣef 17 n kilumitr ɣef Uqbu. Ihi ass-agi, d acu ara d-iskiddeb Ḥsen? Ass-agi-ni ad d-nuɣal ar tudrin. Ad bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef tudrin id Leqbayel ittɛicen deg berra i tmurt n Leqbayel. Akka am nekki, illan dagi acḥal n sna-agi deg tmurt-agi. Id win nuɣ asmi meẓẓiyeɣ, nuɣ yid-sen belli ad ruḥen. Ad nɛic deg lḥuriya, ad nɛic deg ddula n lḥeqq. Acemma ur ɣ-ittxaṣṣa. D ayf i d-qqaren akken targit teffeɣ mxalfa. Mačči d nutni i yemmuten deg ccer, d nekk i ten-id-itebɛen, ala ttɛiceɣ dagi deg tmurt-nsen. Ihi ass-agi ad kumasiɣ ad d-hedreɣ ɣef yigad yettɛicen berra i tmurt n Leqbayel, wid yettɛicen dagi deg Lurup, deg Fransa, deg Spenyul, deg Ṭṭelyan, deg Lalman, deg la Belgique, même llan deg l'Angleterre, tura Leqbayel llan deg l'Angleterre, atni deg Montréal, Montréal, Lkanada teččur d Leqbayel. I bɣiɣ ass-agi ad d-hedreɣ ɣef tudrin. Ur ttadreɣ ara timdinin. Timdinin ass-agi ur ttadreɣ ara timdinin. D tudrin i bɣiɣ ad sent-id-iniɣ kra n leḥwayeǧ. Tura aql-aɣ netteddu, ur nettɛeṭṭil ara ad nexdem ddula iman-nneɣ, tmurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel. S leɛlam-is, s ṣṣerf-is, s lekwaɣeḍ-is, s lamiriyat-ines, kullec, l'armée-ines, ṣṣerf-ines, indépendant. D ayfi ta, ad nilit indépendant, iman-nneɣ, ad nesseɣres taqbaylit-nneɣ, u ad nesseɣres lhedrat nniḍen, belli lhedrat nniḍen ad ten-neḥwiǧ. Belli ad nceggeɛ ad nexdem les ambassades yal tamurt. Nekni ur nettaǧǧa ara kra n tmurt ad nuqem d taɛdawt akk, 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 akk deg ddunit. Yiwet tmurt deg ddunit ur tt-nxeddem ara d taɛdawt. Ur ilaq ara nesɛu aɛdaw. Ija xaṭer neɛya deg tɛawdiwt. Iɛdawen, win ara t-kran. Neɛya deg wannect-agi. Deg wasmi yemma-s n ddunit déjà nemsengar deg wagar-aneɣ. Iɛdawen, wa kra wa. Ɣad ɣer lmendad même taggara-agi. Lketṛa d aytmaten akk ya n bab u yemma, ad ten-id-ččuren ixxamen n ccṛeɛ, ttemcaraɛen ɣef tilisa, ɣef uxxam, ɣef ugaṛaj, ɣef waya, ɣef waya. Ilaq ad neḥbes annect-a. Ad nuɣal ad nexdmet ddula lḥeqq, ad nemmezg akked medden akk, kra yellan d tamurt deg ddunit, kra yellan d lǧens, ad nemmezg yis, ad nesɛu les relations diplomatiques d kra yellan d tamurt. Ihi d acu ara d-iniɣ i tudrin, ha? Timdinin n tmurt n Leqbayel ass-agi ibɛet-it ccɣel. Tura ma yella wi d-islan d acu ad qqareɣ akka, mi timdinin Mačči kunwi a timdinin n Leqbayel. Mačči Bgayet, mačči i Leqṣer, mačči Sidi Ɛic, mačči Tqeryet, neɣ i Uqbu, neɣ i Tezmalt, neɣ i Buyra, neɣ timdinin akk. Tudrin, akka am Felden, am Fetḥun, am Mliḥa, am Melma, Iɣil Gumsed, Awzellagen-agi, tudrin akk Awzellagen d asawen, At Weɣlis, lǧiha-agi, Larebɛa, lǧiha-agi Igawawen, lḥaṣun, tudrin, d taddart. D acu ara d-iniɣ ɣef annect-a? Ɣer-wen lexbar belli lḥaǧa-agi ara nexdem akkagi, ddula lḥeqq, ddula lḥeqq ilaq ad tili s yergazen d lxalat iḥeqqiyen. Ma ulac argaz aḥeqqi, ulac tameṭṭut taḥeqqit, ur nezmir ara ad nexdem ddula lḥeqq. Ddula lḥeqq deg wanda tettili? Tettili deg lɣaci yellan iḥeqqiyen. Ddunit, aql-aɣ neṭṭalay deg ddunit ass-a, anda yella ciṭuḥ lḥeqq? Yella deg Lamirik, yella dagi deg Lurup, l'Angleterre, Fransa, Lalman, la Belgique, Ṭṭelyan, Spenyul, le Portugal, Fransa, d tin mi qqaren la démocratie. Tusemma yella lḥeqq deg-sent, ɣef 90% yella lḥeqq. Tili ciṭuḥ lbaṭel. D ddunit akkagi, d timura, ddunit meqqret. Mi 90, 95% d lḥeqq i yellan. Ddulat beddent ɣef lḥeqq n ddulat-nsen. Ihi nekkni tamurt n Leqbayel ala netteddu belli ad nesbeddet tamurt n lḥeqq. Mi tamurt n lḥeqq ilaq ad nxedmet irgazen iḥeqqiyen, lxalat iḥeqqiyen. Amek ara txedmeḍ irgazen iḥeqqiyen, lxalat iḥeqqiyen? Kullec, kra yellan deg ddunit, d leqraya, d tamussni, l'information, lhedra, lejmaɛ, lejmuɛ, lhedra, axsim, wa ɣer wa, ad nheddert, ad nettemǧadalet, amek i s-qqaren akka, mǧadal, axsim ad thedreḍ, mi mebla zzɛaf, mebla nneɛlat, ur ilaq ara ad tneɛleḍ, ur ilaq ara ad tzeɛfeḍ. Nḥeḍret belli amek ara nesbeddet, amek ara nissinet, amek ara nvuṭi, xaṭer kulci icudd ar tewriqin n lvuṭ. D ayf i bɣiɣ akka ad d-adreɣ lḥaǧa lxalat. Tura ma tebɣam ad nxedmet ddula lḥeqq, mi ara yali leɛlam n tmurt n Leqbayel, ilaq ula d lxalat-nneɣ ad issinent amek ara vutint. Yuɛer lḥal. Qqareɣ daymen bulletin de vote ur tesɛi ara akk ssuma. Ur tesɛi ara akk ssuma. Même tin n la mairie akk tɣiwant, tɣiwant tamecṭuḥt, lbulletin de vote belli ad tvutiḍ i lmir, tesɛa lqima d ayen uferru. Annect tidet. Ihi ilaq ad tilint akk ken-ihdu Rebbi. Ulac nnig wannect-a n lhedra, amek ara nexdem tura ad d-tawiḍ lmeɛna ɣef taddart. Ɣef taddart-iw deg Welma. Amek ara txedmeḍ tamendawt deg Welma? I taddart tezmer ad texdem tamendawt, ad texdem sa constitution deg Welma, lḥeqq. Yerna tkumaṣi deg l'article 1, 2, 3, 4, 5, arma les articles, yal lḥaǧa ad neḍmen, ad ten-ketben. Taddart tezmer ad ak-texdem lxeṭṭiyya, zemren ad ak-xedmen kra yellan d lḥaǧa, ma tuɛreḍ akk ya zemren ad k-awin umbeɛd ar ddula taddart. Yiwen n lɛebd ur yezmir ad d-iffeɣ nnig 100 medden, 100 medden-nni ara s-yinin ata wakken yella lḥeqq. Mi bla txedmeḍ annect-nni, ilaq lɛebad taddart-nni akk ad nnejmaɛen, ad heddren, ad afen abrid amek ara xedmen. Déjà, ilaq amek ara xedmen tamendawt i taddart, amek ara tetteddu. Nniɣ-d drus ayagi, tidak-nni xedmen akken, ẓriɣ-tent dagi deg Welma, deg Welma deg taddart-iw, nesliɣ yes-sent deg tmura n Leqbayel, les comités de village. Comité de village d leɛlam. Mi ilaq lɣaci n taddart akkit ad issinen, ad ẓren lweqt fi yettili lǧemɛa, les comités de village-nni, ad ẓren anwi i d-ibedden belli ccifan, ad ilin nutni ay ccifan, leɛqed, ad yili lmir, ad yili ccaf. Belli nekk ɣur-i taddart-iw deg ulmakan. Acḥal iderman i yellan dinna? Llant lfamilyat, yal famille ad tesbedd yiwen, yal la famille, umbeɛd ad sbedden win ay yuɣalen d lmezwar fell-asen, widak-nni mi neqqar zik leɛqel. I leɛqel amek i d-ttbeddaden zik? Yella yiwen n zzman aqbel, ala d-heddreɣ aqbel 54, ad ken-ihdu Rebbi, ha? Taluft-agi d taqdimt. Aqbel 1954, cfiɣ di taddart n Welma, amek i sɛan tamendawt, même seɛɛun arma d lxeṭṭiya ad k-xeṭṭin, yerna bessif fell-ak ad txellṣeḍ. Yal lǧemɛa ttnejmaɛen. Wa d-icetki wa, itɛedda fell-ak yiwen, neɣ izged-ak tilisa, neɣ inɛel-ik-id, neɣ yuker-ik, neqqar ad k-ssiwḍeɣ ɣer tejmaɛt. Imi ara d-teḥḍer lǧemɛa, ad d-iruḥ ad icetki, ad yeṭṭef yiwen lɛaqel neɣ lmezwar-nni, ha-t wa t-yellan, i yexdem leflani, ad nnejmaɛen, ad d-gren taluft-ik. Am akken ad tt-sɛeddin deg ccreɛ, din deg lǧameɛ ad teṭṭalayeḍ. Imi ara afen tḍelmeḍ, ad k-d-inin ihi ad txellṣeḍ kada u kada. Ḥader ad teqqleḍ ar taluft-agi. Ma tuɣaleḍ ad tzid taluft, neɣ ma ulac, tessali arma ssawḍen-k, arma asmi ad ruḥen ɣur-k iǧadarmiyen ad k-awin. Tinna d afus n Fransa deg teswiɛt-nni umbeɛd, les colons. Ihi tura, ntteddu-t belli ur nettɛeṭṭil ara ad nettvuṭi deg tmurt n Leqbayel. Tamurt ay ibedden f lḥeqq, meḥsub yal seggas yettili lvuṭ. Yettili lvuṭ daymen belli leɛbad ad d-tuɣal taddart ar gar ifassen-ik, ad d-tuɣal tmurt ar gar ifassen, yal yiwen zeg-neɣ ad iḥuss i yiman-is belli il est responsable deg taddart-is, deg lɛerc-is, deg tmurt-is. Ɣur-s lexbar belli yella wawal-is din, yella wawal-is din deg taddart-is, deg lɛerc-is, deg tmurt akken tella. Yettikki. Ihi, f lvuṭ-agi, fi nniɛk-agi, ilaq lxalat-nneɣ, tiqcicin-nneɣ, arrac-nneɣ, deg 18 sna arma d 100 sna, ilaq ad yissin d acu i lmeɛna n lvuṭ. Ẓriɣ belli même deg yergazen, deg teswiɛt-agi mazal aql-aɣ nḍeɛf ariḍa deg lǧiha-agi n lvuṭ, deg lǧiha-agi n wawal-agi neqqar akka, les démocrates. Belli ad txedmeḍ la démocratie, ilaq ad ilin les démocrates. Belli ad txedmeḍ ddula n lḥeqq, ilaq ad ilin yergazen d lxalat d iḥeqqiyen. Tura tagini, ɣef tudrin, ilaq yal taddart, ad ken-ihdu Rebbi kra n win ad d-isnemmay, ma tebɣam ad naweḍ ar wayen yelhan, neɣ ma ulac, nezmer ad nettwakellex daɣenni ɣef taluft i iɛeddan deg 54. 8 snin lgirra, nnan-as ad naweḍ lgirra, kulci ad iwenneɛ. Mais axaṭer leɛbad xuṣṣen deg tmurt-nni, yewweḍ-d 62, widak-nni ssnen akken ciṭuḥ, ɛerḍen-d kkren 63, nnan-as ihi ad nuɣal ad nxemmem lḥeqq-nni i d-yenna akken Ɛebban Remḍan en 56. Ah non, wid nniḍen ṭṭfen-t, ẓran lɣaci iḍɛef deg lǧiha n tmusni ulac. Yerna ur ssinen ara, hop, wid yessnen ciṭuḥ nfan-ten, nɣan-ten, ṭṭfen. Tamurt ṭṭfen lɣaci, aql-aɣ deg 58 sna-ya deg lḥebs. Ihi tura, icerreq-d fell-aɣ, ikumaṣi icerreq-d fell-aɣ ciṭuḥ yiṭij, tkumaṣi tettban-d tafat, deg le 16 février 2019, deg 2019-nni, deg le 16 février 2019, i tkumaṣi leɛbad, ilsawen-nsen serrḥen, ttnecmaḥen, heddren, beddun. Iban lḥal, yezmer lḥal tura, am akken d ddar i nesɛa. Ihi, awal ameqqran akk-ya, 2019-agi, le 16 février-agi 2019, deg laman n Ṛebbi, ḥadret ad yeḥbes. Tagrawla-agi ur ilaq ara ad teḥbes. Tura atan yella lehlak-agi. Yal yiwen zeg-neɣ ilaq ad iḥader iman-is ɣef lehlak-agi, atan din ufer. Uqemt tukmamin, uqemt aya, ilaq ad nḥader tim. Walakin yeqqim-d wawal, ad weṣṣiɣ igad-agi yesɛan akka tiṭabliyin-agi, igad ixeddmen live, igad ixeddmen les vidéos-agi, igad ixeddmen ciṭuḥ n radio, yezmer lḥal tigi ad kemmlent tagrawla, ad nkemmlet lhedra, ad nkemmlet tagrawla. D acu? Nneɛlat, igad yettnaɛayden, d acu ara nini tura, llan igad yettnaɛayden wayeḍ, tura ad kkreɣ ad ruḥeɣ ad neɛleɣ leɛbad, syagi mi heddreɣ i tagi ad neɛleɣ leɛbad nniḍen, ad neɛleɣ wihin, ad neɛleɣ wihin, tufiḍ d acu i d-ttawi nneɛlat. Lqebiḥ jamais yettawi-d i yelhan, ig Rebbi ur d-nmezger ara deg ṣṣwab, ig Rebbi ayen i d-nniɣ akkagini, ur t-iqebbel ara ḥedd nniḍnin, walakin ad d-yini netta lǧiha nniḍnin, fiḥel ad t-neɛneɣ neɣ fiḥel ad yi-d-inɛel. Lfayda tameqqrant belli ad yesɛu lḥeqq ad d-yehder, ad sɛuɣ lḥeqq ad d-hedreɣ. D wayagi ara ɣ-issiwḍen ar ddula lḥeqq, ad neḥfeḍ d acu i d lḥeqq. Yerna, nekk ar ɣur-i, ilaq-aɣ ad nḥebset ciṭuḥ n zzux-nni, ad nḥebset ciṭuḥ n tmussni-nni, akin yiwen nekki kan i yessnen. Non, ur ssineɣ acemma. Ma nniɣ-awen-d ssneɣ, skaddbeɣ. Ala d-heddreɣ lhedra i d-yenna uqerruy-iw, ur ṭṭalayeɣ ni deg lkaɣeḍ, ni deg waya, ni deg waya. Ala d-qqareɣ ayen i d-yenna akken uqerruy-iw, d lḥaǧa lɛali, tusemma. Imi ara d-iniɣ akkagi, ayagi d-heddreɣ akkagini, lukan d ur ḥemmleɣ ara lɣaci, ur ḥemmleɣ ara lɛibad, ur d-heddreɣ ara, ur ttruẓeɣ ara aqerruy-iw ad d-hedreɣ akkagi. Ḥemmleɣ lɛibad, ḥemmleɣ lmal, ḥemmleɣ akal, ḥemmleɣ lḥeqq. Ala d-heddreɣ, amer ttafeɣ s wakkagi ad ṭṭilleɣ lɛibad s uṭilli lɛali, ay ṭṭillen s uṭilli lɛali, ḥesbeɣ-ten, ttqadareɣ lɛibad. Deg uqcic amecṭuḥ, d lṭufan, qadreɣ arma d win iɛeddan deg 100 sna d ata, win i yi-iɣelben yuɣ lḥal deg lḥayat-iw akk, kra n win ay iɣelben s useggas, qqareɣ-as ad k-qadreɣ, axaṭer tɣelbeḍ-iyi s useggas. Lmuqadara. Mačči d kra n lxuf, mačči d lxuf. Muqadara, ad tqadreḍ. Awal-ik d wawal-is kif kif, d acu yal yiwen amek i yeẓẓar lḥaǧa. Ihi taluft-agi, lhedra-agi n wass-a i tmurt n Leqbayel. Tura ad d-uɣaleɣ ar wigi yellan akka am nekki, yettɛicen deg berra, nerwel, rewlen. Nerwel i tmurt n Leqbayel. Nerwel-d deg lfirma-nni tameqqrant, i qqareɣ akka lfirma-nni tameqqrant. Xaṭer ur ẓriɣ ara ma d nekkni i tt-yeǧǧan neɣ d nettat i ɣ-yeǧǧan. Waqila kksen-aɣ-tt bessif. Kksen-aɣ-tt bessif. Ruḥen-d kra n werbaɛ berken fell-aɣ. 58 sna atni d ar ass-a. Kksen-aɣ-tt bessif. Igad yufan abrid rewlen, nerwel. Nekki rewleɣ-d ula d nekki. Ihi ad d-uɣaleɣ ɣer tagi, ar wigi. Qqaren-aɣ igad yettɛicen deg berra, l'immigration, les immigrés, la diaspora. Ilaq ad asen-iniɣ, yyaw ad awen-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi kra n wanda yella uqbayli, ad d-yenṭeq, ad d-ilaḥeq belli ad nɛiwnet igad yellan zdaxel tmurt. D nekkni i yesɛan ciṭuḥ les moyens amek ara nɛiwen zdaxel tmurt wala nutni. Dagini i yella wamek ara d-thedreḍ, wamek ara txedmeḍ les marches, ur k-d-qqaren acemma, txedmeḍ les marches ur k-d-qqaren ara, ad txedmeḍ lejmuɛa ur k-d-qqaren ara. Ad nɛiwen, axaṭer ma nessaweḍ ad nexdem tamurt n lḥeqq, ad nexdem Leqbayel, tamurt n Leqbayel n lḥeqq, belli ad teẓrem ulac win i izemren ara yeqqimen ama deg Kanada ama deg l'Europe, ad nuɣal akk ar wexxam-nneɣ, axaṭer yal yiwen seg-neɣ igad yettruḥun arma d tamurt n Leqbayel, ttẓuren-tt-id yal seggas qbel lehlak-agi. Taluft tamezwarut i nxeddem nekk ar ɣur-i, ma d aɛbad akk am nekki, i ssawḍeɣ, ma wwḍeɣ deg yiḍ, azekka-nni ṣṣbeḥ ttbekkireɣ, ttruḥuɣ ar wanda tenṭel yemma, ar wanda yenṭel baba, jeddi, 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 ttafeɣ aẓar-iw din. Donc leɛbad akk hayt am nekki ad awḍen ar wanda neṭlen iẓuran-nsen, ar wakal-nsen, ar wexxam-nsen aqdim, ar wanda ilul. Ay taluft, lhedra-nsen ad tesleḍ din deg taddart-ik, ad tḥusseḍ belli iḍarren-ik reṣṣan. Deg laman n Ṛebbi, ad d-wsiɣ ɣef yiwet, axaṭer ussan-agi atan selleɣ, ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara mliḥ, axaṭer llant teswiɛin ur fhimeɣ ara tilufa d acu, llant leḥwayeǧ imi d-cfiɣ ɛeddant yakan. Mi taluft-agi, mi sliɣ akka deg ussan-agi, attan ɛni tebɣa ad d-tuɣal, deg wacu i yellan akka gar lfirma-nni tameqqrant d widak-nni mi qqaren akkenni Iṣeḥrawiyen, les Polisario. Tecfam d acu i yeḍran en 1963? Mi d-yekker le FFS belli ad xedmen ddula lḥeqq. Front des Forces Socialistes, la famille-agi i lliɣ akka ar tura, le FFS. Yekker-d belli nnan-as tura Iṛumyen ruḥen, ilaq-aɣ ad nexdem ddula lḥeqq. Ufan-asen-d ssebba imir, ruḥen xedmen-d ciṭuḥ n ttaɛwic gar Lmerruk d Lezzayer, ufan-d ssebba anda nmamla. Eyyaw, ad nruḥ ad nnaɣ aɛdaw aberrani qbel, umbeɛd ad nemrunji deg wagar-aneɣ. Yekker Si Lḥusin Ayt Ḥmed d werbaɛ-is, ceggɛen lkulunel Muḥend Ulḥaǧ-nnes, ruḥ ad tẓer mamla, ad nẓer d acu i yeḍran akka d Lmerruk, belli iruḥ ar dinna s lɛesker-is, iwwi-ten ar dinna, ar Tinduf, ad frun gar Lmerruk. Ziɣ-nni wagi d un commenté belli tamurt-nni n Leqbayel, tamurt-nni n ddula n lḥeqq, ḥbes tout de suite, beslama Rebbi d lɛafya. Muḥend Ulḥaǧ. Ihi tikkelt-agi, nekni ma bɣan ad d-ruḥen les Polisario-agi neɣ Lmerruk-agi ar Wehran neɣ ar Tlemsan neɣ ad xemmen akken, ur sen-nettaɣ ara awal, nekni ad nelhut d tmurt-nneɣ taqbaylit, tfuk, axaṭer tura i d-iqqimen ḥaca tyanna. Voilà, tyanna deffir. Tella yiwet nniḍen deg laman n Rebbi, neɣ ma ulac ad neffeɣ d iɛdawen. Rebɛa les régions-agi nniḍen zemrent ad as-inint wigini, zemren ad dewwren fell-aɣ umbeɛd. Ilaq-aɣ ad nesseṭɛet ciṭuḥ tmussni-agi, tmussni-agi sɛin akka Leqbayel, ilaq ad tt-nesseṭɛet i wid nniḍen ad d-beyynen iman-nsen. Umwa d tagi, ma d agella ur bɣin ara ad xedmen tihenna, ilaq ad d-seknen tagini, atta, ad d-seknen tagini deg les régions-nsen, ad d-ffɣen yes-sent deg wass n lǧemɛa neɣ umwa ad tt-id-skanayen, ama deg Icawiyen, neɣ deg Imẓabiyen, neɣ deg Itergiyen, neɣ wigi llan akka iman-nsen d Aɛraben. Neɣ mulac, yezmer lḥal, axaṭer xemsa les régions, xemsa les dialectes, xemsa. Llan Leqbayel, llan Icawiyen, llan Imẓabiyen, llan Itergiyen, llan Waɛraben. Xemsa. Tura ma d agella ḥaca tamurt n Leqbayel i yellan akka tanẓra, neɣ mulac ad tuɣal ar wawal-nni, zéro Leqbayel, zéro Zwawa. Taluft yuɛren. Lkalam n Ṛebbi atan tuɛer taluft mliḥ mliḥ. Ihi ilaq-aɣ kra n wanda yella uqbayli. Wigad, Leqbayel yettɛicen deg Wehran, Leqbayel yettɛicen deg Tlemsan, neɣ deg Tuggurt, neɣ deg Beskra, deg Ɛennaba, deg Qsenṭina, deg Sṭif, deg Lberǧ, deg Busɛada, deg Leɣwaṭ, deg Wergla, deg Ḥasi Mesɛun, ilaq ad d-tinim awal-nwen, ad asen-tinim i wigi, les régions-agi, ilaq ad d-teffɣem. Bon, tagini, neɣ ad txedmem, yal yiwen ad ixdem leɛlam n la région-ines. Wagi yellan akka deffir-i, wihna, wagi n Leqbayel. La région n tmurt n Leqbayel. Wagini yesdukul akk l'Afrique. Ruḥ arma d l'Égypte, ruḥ arma d Maṣer. Wagi qqaren-as d amaziɣ. Ma bɣan ad xedmen leɛlam am mihenna, belli ad d-beyyen leɛlam icawiyen, leɛlam n yemẓabiyen, leɛlam itergiyen, leɛlam n waɛraben, d lɛali. D lḥaǧa lɛali. Nban belli nettnaɣ, netteddu akk akken nella, les régions-agi-ni, s icawiyen, s leqbayel, s itergiyen, s waɛraben, s imẓabiyen, belli ad nxedmet lfirma tameqqrant n lḥeqq. Neɣ mulac, ad d-yaweḍ wass, ad as-inin ṣafi, lfirma-agi tameqqrant, iɛdawen-is ḥaca wigi, ḥaca Leqbayel-agi. I umbeɛd nekkni amek ara nexdem? Ad d-nɛeggeḍ, neɣ yemken akka drus-agi ddurt iɛeddan, akka i d-tenna akka tejmaɛt-agi européenne. Acuɣer tajmaɛt européenne? D lkeffar, neɣ? Acuɣer ulac tijemmuɛa am tigi, wigi yellan akkagi, deg Lɣabi, d Lkaṭar, d Lkuwat, d Lɛiraq, d Ṭira, d Maṣer, la Jordanie, Lurdun, la Palestine, la Syrie, la Libye, Tunes, Lmerruk? Acuɣer ulac kra n l'assemblée? Acuɣer i ulac l'assemblée? Deg yiwet n lǧiha, les mécréants, lkeffar. Lǧiha d iselman. Micki yeḍra yid-neɣ lbaṭel, mizirya, ad s-nɛeggeḍ i ukafriw-nni. Ticki nebɣa ad d-nini kra, lfirma-nni tameqqrant akin afus aberrani, afus aberrani, afus aberrani i yewwḍen. Ihi, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, nekk ar ɣur-i umneɣ s wawal-agi. Ayagi i ɛaceɣ akkagi deg tmurt-agi. Aql-i ttedduɣ deg 56 sna-agi dagini. Ticki ara k-d-inin anisɣaliyen neɣ ajwif, uday, neqqar-as s teqbaylit uday. Uday am akken ad d-tiniḍ ineslem. Anisɣaliyen am akken ad d-tiniḍ aqbayli neɣ azzayri, d isem tmurt. Nekk ar ɣur-i yiwen isɣaliyen dagi deg Fransa, izmer ad iqabel 20 n Leqbayel. Axaṭer ad tafeḍ anisrayali-nni, yal ccher ilaq ad iceggeɛ ciṭuḥ, ilaq ad iɛiwen Lisrayil belli ad timɣur. Attan tura tuɣal tmurt n Lisrayil-agi-ni, même l'Amérique tettagad-itt. Axaṭer kra n wanda yella mmi-s, anisɣaliyen, ajwif, les juifs russes, polonais, tchécoslovaquie, français, allemand, belge, anglais, akk akka kra n wanda llan xeddmen i tmurt-inna, anda tella akka dihin deg le Moyen-Orient, zdat la Jordanie, zdat la Jordanie, akked la Syrie, akked tmura n l'Égypte i sen-d-idewwren. Atni dinna, atni d-uɣalen, même l'Europe, l'Amérique ttaggaden-ten. Ihi, ilaq-aɣ ad nuɣal ar ṣṣeḥ, belli yemken yezmer lḥal, nekkni s Leqbayel, yezmer lḥal nezmer ad nexdem tamurt akkenni. Ad tili mucaɛt deg ddunit, ad tili, ad tesɛu isem deg ddunit. Ama s lekwaɣeḍ-is, s lpaspuṛ-is, s ṣṣerf-is, s yergazen-is. I d ṣṣeḥ. Walakin ilaq ad nehder ṣṣeḥ. Ulac akin akka. Ṣṣeḥ d netta i d lḥeqq. Ar ɣur-i, d ṣṣeḥ i d lḥeqq. Lekdeb d netta i d lbaṭel. Ala teṭṭalayem 58 sna-agi, ala nettɛic ddaw tmurt, deg lbaṭel ameqqran, rrafla, meḥqranit, deg lbaṭel ameqqran. Tidet kan yerna, ahi sɣur-wen lexbar, ulac win ɣur-s lexbar. Yeɛǧeb uɛebbuḍ i ɣ-d-yefka Rebbi, uɛebbuḍ, ulac inda ccer ara. Ar uɛebbuḍ, mačči ar uqerruy. Timdinin, ur nesɛi ara trottoir. Ad yili yiwen zdat, ḥaca lkudru i d-iqqimen. Kra n wanda ṭṭef uxxam-is, lmagaza-ines, ad d-ibnu atrottoir-nni. Deg trottoir-nni, mital deg Uqbu, ṭṭaliɣ deg Uqbu-inu. Imir ad teddu fi trottoir-nni, akka. Yal yiwen yebna akken i s-yeɛǧeb atrottoir. Yeqqim ḥaca lkudru, ansa yuɣal lkudru, parpaing lkudru, i iɛedlen ciṭuḥ, u lbaqi, les trottoirs-nni yal yiwen yegzem akken i d-iqubel akken magaza-s, neɣ taḥanut-is tqubel-d abrid, ixdem-as amek i s-yeɛǧeb. Wagi mi qqaren azegged tilisa. S teqbaylit neqqar-as lɛebd i d-zeggiden tilisa, ad tesɛuḍ lǧar-ik deg yiger akkagi, deg lmelk. Yal aseggas ad d-tafeḍ iḥerrek ciṭuḥ adɣaɣ-nni, iḥerrek adɣaɣ-inu fell-ayin, ad yernu i ulemmas-nni, ad yernu i win n wadda, ad iḥerrek ciṭuḥ, ad ig Rebbi tardast kan akka, annect-a yal aseggas. Imi qqaren tzeggiden tilisa, daɣen netta timdinin-nneɣ. Ur tezmireḍ ad tedduḍ ɣef iṭriṭwaren. Ruḥ ar Bgayet, Tizi Wezzu, yal tamdint k-iɛeǧben. Ẓriɣ deg Ɛin Benyan-agi, axaṭer din i llan iḍulan-iw, xwali, nitni deg Ɛin Benyan, tedduɣ deg la cité-nni, ruḥu yerna iberdan hraw, mi yal yiwen ilḥeq-d ar ubrid, bnan-d même tiberrakin ɣef ṭriṭwar-nni, bnan tiberrakin. La jungle, l'anarchie, d tagi mi qqaren la jungle, lɣaba. Ccɣel lewḥuc deg lɣaba. Yal yiwen yeskerwic ar wanda s-yeɛǧeb. Izem ad yečč uccen, uccen ad yečč wihin, wihin, d lewḥuc deg lɣaba. I nuɣal deg 58 sna. Ur ẓriɣ ara kan acuɣer i mazal-aɣ ar iḍ-a nettbeddad ɣef sin iḍarren. U lbaqi ilaq ad netteddu ɣef sin iḍarren, lewḥuc. I nuɣal 58 sna seulement. Acuɣer akkagi? D acu i ɣ-ixedmen akka? L'école-nni nebna kan deg 62 ar ass-a, l'école. L'arabisation. L'école. Les universités-nneɣ. L'école, lkulijat-nneɣ. Ha-t-an wa d-ssufɣen. Ssufɣeɣ-d akken nella. Tura i d-nniɣ lewḥuc n lɣaba, si cumar alma d cumar. Cumar, aqendur, iqenduren, les claquettes. Ṭṭaliɣ tura deg widak-nni s uqendur, les claquettes, akk ad d-yili terwi, amek ara yerwel? Yerna kan ad xedmen, ad ddmen lbala wigi, ad rwin, ad xedmen. Amek ara xedmen s uqendur, ad zzuḥubeḍ deg lqaɛa? S les claquettes, acamar, amek ara tneqceḍ tizemrin, amek ara tneqceḍ tinqulin, amek ara tferseḍ tajnant? Yella yiwen s taluft, sendiḍ-nni kan ttwaliɣ ala tilivizyu, dagi deg tmurt-agi. Iqerḥ-iyi wul-iw mliḥ mliḥ. Nnḥas, yenɣa-yi nnḥas nekkini. Ččureɣ d nnḥas. Ur ẓriɣ acuɣer. Waḥed tmenya ma ugaden ara. Tusa-d deg Lmerruk xedmen rebɛa ibuyajen, lɣaci ixeddamen, wwin-ten-id à la Corse. Sellem, llan i yessnen d acu lmeɛna la Corse-agi, yiwet, un territoire, yiwet, un île, d tamurt n Fransa. Yella yiwen zzman, mačči d ayla-nsen, mi uɣen-tt ɣef Ṭṭelyan. Rrif la Sardaigne, anda tella yiwet, snat temdinin, fi cfiɣ kan akka ssneɣ. Tella Ajaccio, Bastia, mi llant temdinin timeqqranin, meqqer territoire-agi. Ar wacu i ɣ-id-wwin 800 medden, wwin 800 ixeddamen ussan-agi. Ruḥen ar Lmerruk, wwin-d ixeddamen, igad yesɛan 25, 30 sna, 40 sna d ixeddamen, d acu ara xedmen? Belli ad, axaṭer d lweqt, wid mi qqaren akkenni, les saisonniers, ixeddamen, lweqt-nni kan lexrif, neɣ uzemmur, neɣ dinna d acu ara xedmen? Ad gezmen lmandarin, la clémentine. Ar dagi ad d-wwḍeɣ tura, acuɣer i yeqreḥ lḥal? La clémentine i d-ttekksen, ṣafi acḥal n sna-agi tura, dihin deg la Corse, d igad d-iruḥen deg Lezzayer en 1962, les pieds noirs-nni d-iruḥen akken sin, tella akk la clémentine-nni i yellan akka tura deg la Corse, d widak-nni i yellan zik deg Bufarik, deg Blida, deg Wehran, deg Ccida, tella même. I nekkni, tmurt n Leqbayel neɣ deg lfirma-nni tameqqrant, iqqim-d kra n lclémentine, iqqim-d kra n ččina-nni tafuyant. Wa yeɛni, qqareɣ-d daymen yal la vidéo-inu, qqareɣ-d ur neǧǧi acemma, am iɣerdayen imi ara kecmen ar ukufi d tazart, akufi n yeḥbuben. Ma teqqarem akka, llan igad yeqqaren tazart, iḥbuben, iniɣman. Imi ara kecmen iɣerdayen ar daxel ukufi-nni, xaṭer zik d ikufi n wakal, ad s-d-xedmen axemmuj deffir, ad kecmen ar ɣur-s, arma asmi ad tedluḍ ad tafeḍ rran-t d seksu. Ulac aḥbub. D tin i nexdem deg 58 sna. Nɛeddem lejnanat-nneɣ, nɛeddem azemmur-nneɣ, tajnant-nneɣ, anda yella? Ccrab i txeddem tmurt n Lezzayer, ulac deg ddunit, Rebbi yewweḍ armi d l'Inde, armi d la Chine, armi d l'Amérique, ccrab i txeddem tmurt-nneɣ. Ččina i txeddem tmurt-nneɣ. Teẓram ansa d-temɣi tikkelt tamezwarut, tiqraɛtin-nni ttnuzen akken tura deg le monde entier, deg ddunit Rebbi akk, qqaren-as l'orangina. Tabutayt-is akka i tettwaxdam, tabutayt n l'orangina. Ccɣel l'aliment, l'orangina. Anda i d-temɣi tikkelt tamezwarut deg ddunit-is, ansa i d-tennulfa? Di Blida, deg Blida. Deg Lezzayer i tt-id-suffɣen, i yellan din, i ixedmen tikkelt tamezwarut l'orangina. Anda yella yeqqim-d kra l'orangina? Ihi, ara ɣ-isellken akk wannect-a, tmurt n Leqbayel, lhedra, ddula lḥeqq, les débats contradictoires. Mi ur ilaq ara ad tawḍeḍ ar wakka, ad tennaɣeḍ neɣ ad tneɛleḍ. Non, les débats contradictoires, wid nniḍen ad ttḥessisen, ad ɛeddin, ad votin, ad cehden. D acu ccahada-agi, mi ara tcehdeḍ, ilaq ad tcehdeḍ ɣef lḥeqq, ad d-tiniḍ ṣṣeḥ. Anwa i yesɛan lḥeqq? D wihin i yesɛan lḥeqq, neɣ d wagi i yesɛan lḥeqq, neɣ d wihin? Wala amek i tteddun ad xedmen lḥeqq. Ansa d-tennulfa taluft-agi akk? Wasmi d-ilul wawal-agi, mi qqaren akka la démocratie, ddula lḥeqq. D les Grecs. Ihi, ulac nnig sakinna, ulac nnig wakkagi. Tamḥeqranit tettawi-d daymen lexsara. Kra n tikkelt deg ara tḥeqqreḍ bnadem, jamais k-yexdem i iṣelḥen. Ḥaca ma asma tqadreḍ, asma tqadreḍ yiwen s tubat lxaṭer, ad tessiḥmleḍ yiwen, ay ak-ixdem i iṣelḥen. Nekni ssawḍen arma k-skerhen-ak. Anda tluleḍ, axxam-ik skerhen, tkerheḍ, trewleḍ. Llan igad ikerhen akkagi. Même axxam-is ad d-ikcem irgul, ur d-ikcem ara uxxam-is. Mi ilaq ad tḥemmleḍ i yiwen akal-is, axxam-is, ad s-d-tefkeḍ lbenna am lmakla. Ticki ara txedmeḍ lmakla n lɛali i yiwen, ad yečč aṭas. Ticki ara txedmeḍ lmakla, ad tesmireḍ litra n lemleḥ i tḍebsit n seksu, ad iɛreḍ yiwet tɣenǧawt, ad yekker ad yerwel. Ihi timura akkagi, ilaq-aɣ, aql-aɣ nerra arraw-nneɣ la ttmettaten deg lebḥur, ḥaca ayagi i yi-iɣaḍen. I tura, ihi, ad fakeɣ, attan deg 40 dqayeq-nni, neɣ ma ulac yiwen ur yezmir ad iṭil akk tawriqt-agi-inu n wass-agi-nni. Axemmem-inu daymen, ma bɣam ad tamnem, ṣṣbeḥ leɛca, ar yigad yellan deg leḥbus, ar ineḥbas-nneɣ, ar widak yeddmen leɛlam-inna, neɣ leɛlam-agi-nni, atni deg leḥbus. Nniɣ-d yakan tikkelt taneggarut, mačči d labukat i ilaqen. Belli ad ten-id-nessufeɣ, ilaq ad ten-id-nessufeɣ s kra yellan, d lɣaci-nneɣ akken ma llan. Nniɣ-d, même lmal-nneɣ ma ilaq ad d-iddu, ad nruḥ ar wanda llan leḥbus-nni, neɣ ma ulac, ad nelli tiwwura n leḥbes, ad nekcem takerḍa, ad nuɣal akk d ineḥbas. Ad nuɣal akk d ineḥbas, akken ma llan. Ur yettili wara umkan dinna, anda ara neṭṭes akk. Widak-nni iɛessasen, neɣ ad rwin, neɣ ad neffeɣ akk. Ad neffeɣ, yiwen ur yettɣima din. Neɣ ad neqqim akk dinna, ad nuɣal akk d ineḥbas. Tagi, taluft-agi mačči d lxedma n les avocats. Les avocats-nni ilaq ad ilin akk yid-neɣ, akken am nutni, am nekni. Akk, d lavukat akk. Ulac akk juj-agi, wacu ad nruḥ akka ar juj-agi, ulac. Amek ara yerfed yiwen aceṭṭiḍ am wa, neɣ leɛlam am wagi, yesɛa kra n lḥaǧa i s ara s-tiniḍ, yaɣ-ak ccṛeɛ? Ha? Yuker-d alɣem, yuker azger, yuker-d tafeqqust, yuker tayaziḍt. Acuɣer ay ccṛeɛ akkagi? Ddmeɣ lkaɣeḍ neɣ hedṛeɣ-d. Ṣafi, ayagi d-nniɣ akka ccṛeɛ da. Amek ay ccṛeɛ akkagi? Lexbarat-iw nnant-d lehduṛ am aya. Acuɣer ay ccṛeɛ? Ṣafi, ay ccṛeɛ d acu ay d-luleɣ? Acu yewwin yemma ay d-aru? Ur ilaq ara ad d-laleɣ. Amek wa d sidi, wa d aydi, wa yezmer ad ixdem aya, ad ixdem aya, yiwen ur s-d-iqqar acemma, ḥedd nniḍen ur yezmir ara ad d-yenṭeq, ur yezmir ad d-yerr nnefs, ur yezmir ad irfed aceṭṭiḍ, ur yezmir ara ad d-yini ddunit-agi. Difi aql-aɣ nufa akken nella, akken i ɣ-iɛǧeb deg tmura tiberraniyin, i ɣ-iweqmen lqima, i ɣ-iweqmen leqder, wala zdaxel deg uxxam-nneɣ. Ha! Akit-d, ad ken-ihdu Rebbi, akit-d. Ad ken-ihdu Rebbi, ḥadret ad tḥebsem tagrawla. Tagrawla ur ilaq ara ad teḥbes. Ur ilaq ara ad teḥbes. Lhedra, yedima, amek ara nexdem abrid, amek ara nexdem sbiṭar, amek ara nexdem ixxamen, amek ara nexdem luzin, amek ara nexdem iberdan. Teẓram les autoroutes n tmurt n Lezzayer amek i uɣalent? Ur wwiḍen ara 15 n sna mi ttwaxedment. Iberdan, ciṭuḥ n ssix kan kan, ad d-teɣli cwiṭ lgerra kan akkagi, tout de suite kullec yejmed, ulac deg ubrid, ulac kullec. L'anarchie, nɛeddem-it. Lfirma-nni tameqqrant, mi qqareɣ akken lfirma tameqqrant, nɛeddem-itt. Ihi, i leɛnaya-nwen, mula isemḥem, ɛfut-iyi, ɛfut-iyi mliḥ mliḥ, walakin aql-i kud ɛemma d-zadeɣ am akkenni, dagini, akka rekment lexbarat-iw. Ihi ad sellmeɣ ɣef warraw n taddart-iw, ɣef taddart-iw wigi, tzemrem ad yi-tsemḥem ay agad yettabaɛen tiwriqin-iw. Ad sellmeɣ akk fell-awen, akken ma tellam yiwen yiwen, kra n win i d-ittḥessisen, kra n win i d-iẓerren tiwriqin-agi-inu, i d-ittḥessisen, i yettessin Ɛerḍen amek ara yi-d-fehmen. Ẓriɣ nekk yuɛer-iyi lḥal belli ad d-hedreɣ amek ara yi-fehmen leɛbad. D aya, d aya mi ssneɣ ar dagi ssawḍeɣ. Ad sellmeɣ ɣef warraw n taddart-iw Wafelma. Ad sellmeɣ ɣef yiwen, même iḍelli walaɣ-k la vidéo, ẓriɣ-tt anda la vidéo i d-ixdem amzun d lxir. N At Ulma, ar Zahir, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, iceggeɛ-iyi-d lfuṭu. Tmurt n Welma, taddart-iw n Welma anda luleɣ, amzun d lxir. Ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Et puis, ad ceggɛeɣ sslam daɣen i tfamilt-nni-inu, ur d-qqareɣ akken tafamilt-iw tameqqrant daymen. D tsertit, tafamilt-iw d tsertit, la FFS. Dinna daymen, tura ḍemɛeɣ balak ad uɣalen ad d-mɣin, xaṭer tacuyt acḥal ayagi-nni, am akken trekkem, ahit ad tuɣal ad d-temɣi s yimɣi lɛali, akken ad s-neqqar akken s teqbaylit, imɣi n ṣṣaba meɛqul, si lqaɛa i d-ittmuqul. Ihi, ncallah, iles-agi i iserrḥen akka tura, ad d-yawi kra yellan, ad uɣalen Leqbayel akken nella, ad nhedder ḥaca ṣṣeḥ. Wellah, ay asmi ara nehder ṣṣeḥ, ur wwiḍen 4 snin, 5 snin, ḥaca ma nwenneɛ-t akken ma nella. Mais ma mazal-aɣ yella zeg-neɣ lekteb d zzux, ur nettaweḍ akkin akka. Ihi, attan deg 46 dqayeq. 46 dqayeq i rẓiɣ iqerray-nwen, ur ẓriɣ ara akk anwa ara yesɛun lkuraj belli ad iṭil annect-a. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ɣef 15 n yum ayt akka d asawen, ad d-uɣaleɣ ad wen-rẓeɣ iqerray-nwen. Neɣ ahit deg lfayda-nneɣ akken ma nella, walakin yal yiwen zeg-neɣ ilaq ad d-yini ṣṣwab-is, ilaq ad d-ihder, ilaq ad d-iffeɣ ad iɛeggeḍ. Di taqbaylit-agi, tmurt-agi taqbaylit, d ayla-nneɣ akken ma nella. Yal yiwen yesɛa lwaǧeb fell-as, belli ad ihder fell-as, ad innaɣ fell-as, ad iddu fell-as, ad ixdem fell-as. Ihi tanemmirt, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Attan deg 47 dqayeq-nni.